Pwehki re kalinganahla arail minimi, ehupene, oh peikiong koasoandi, irail pwukat, mwomwohdiso pwukat, chairman pwukat, senior pwukat, kalinganahla kaweid, kalinganahla executive en MMC, ni ketpene lap, doadoahk lap, November 26, nan mwomwohdiso en Kepina. I ese me, I patohwan me president en MMC me kak en saledek oh wia soangen sakaradahn kaping wet. Chairman en lipilipil koaros sohte kak. Irail sohte kapwaiada. Lipilipil ko. Amen, amen. Pwe inenen serien tete. Eri, I keieu mwo, en sansal nan minit me kaping me lap ong senior koaros, chairman koaros, oh tohn MMC koaros. Ire keriau, kaping pil doke pahpa en pwihn en MMC koaros. Pwehki pweida en kidek en November. Ahpw anahne kak. A mendahte sohte kin wiawihte ansou kis samwalahro. Likamwete European Fund en Amerika kei me pil kidek nan MMC. Likamwete emen pwand sohte iang pwukoa. Mie me wisik roh, pil kapwurehla roh pwehn tepier. Sisir pahn wiawi. Eri, ei tungoal kaping ehu, keriau, ren kalelapak. Ahpw anahne kak wia. Dahme sohte wiawi kihda ansou kis samwalahro. Eri, ih kaping keriau mwo. Kalahngan en pahpa en pwihn, weliandi kan en MMC. I pahn, ehu me I pil men patohwan kitail me executive en MMCM pahn wia sapwellimarail keimwseklahn mihting nan pahr en Kauno 2021, Tisempe 19 nan mwomwohdiso. E sohte wehwehki me executive en MMCM pahn kapal. Ahpw nan pahr ih keimwseklahn wia nan pahr. Oh I pil men patohwan sakarkihda me mwomwohdiso koaros en MMCM, tepier kaukaunop limen kapw me pahn katingiden nan sohte sang Tisempe, January 9. Ih keriau rahn sarawi en January. Eri, ire wet, MMCM pahn patohwan kapitolong wia kamwekid, kitail en wia lamalam oh koasoanehdi ia mehnia rahn sarawi katingting. Peki keriau. Ia, motion. Sohte pahn sang January 9, rahn sarawi. Katingting. En, mahsanih, iren kapitolong sang MMCM. Katingting en kak wiawi January 9. Mahsanih. Mahsanih, mahsanih. Chair. Ia mahsen ko? E sansal motion o? Dahme motion o kahrehda? Katingting en tohndoadoahk en nan mwomwohdiso kan en wiawi ni January 9. MMCM re peki? MMCM. Deputy en MMCM en wia katingting ni January 9. Pwe sohte kak peki Pohnpei. MMC. Kalahngan en pokpoko, iei pokpoko. Pokpoko, MMC en me pokpoko. Kupwuren MMC me, MMC me I patohwan wiahkihla kamwekid ehu ong Pohnpei. Chair. Kalahngan. Iet kaweid. Kaweid pahn sang ohpis en sounkaweid. Me koasoandi en katengteng en tohndoadoahk en UCCP, kamanaman sang pwihn en apwahpwal. Dahme mwoahl wet kak wia en adopt January 9 oh report kihla. E sansal? Saikinte ne. Pwehki kasalehda dene I me kin wia. So, mwoahl wet kamanala, wehwehki manaman. Mwoahl wet en sapwellimankihda oh report kihong pwihn en apwahpwal lakapw. Pwehki dahme kitail ketin nanlahr, keieu rahn sarawi en Sande. Ia keieu? Eh? Ahi me kitail pahn wia. A dahme motion me charter wiawi. Ih me charter, chairman. Eri, ih kaweid mwo, mwoahl wet sohte kak kamanahla. A pahn report pwihn en apwahpwal. A dahme mwoahl wet pahn sapwellimankihda, weliepen mwoahl pahn wahla. Pwung de sapwung, Kauno mwahu. Kalahngan en komwi, wahu ong koaros. Dahme I men pein kainengen, kalelapak, pwehki pil se wiahda nait program. Program en Niria. E sandier, ihs me pahn pahn wekid, ih wasa me se idawehn dahme kin wia wasa me. E soangen koaros Krismas oh pahr kapw oh katengteng sandier. Ma kalahngan en komwi. Chair. Kaweid mwahu. Chair. Ahi de ni rehi me kitail en pil wia mahmahsanih. Me mengei. Kitail ketin kamanahla ni 9 oh report kihong pwihn en apwahpwal. Kahrepe, sohte pahn tohn kaudok en Niria. A mehlel me mwekid. Pwe irail parakapw. Eh? Pwekidi. Ong mwowe, re pahn memei, re men komkomal. Eh? Kalahngan en kaweid, kaweid mwahu, kaweid mwahu. Kalahngan. Komw kolokol. Kitail pahn kamanahla pwe pwihn en apwahpwal en kak okay report. Eri dahme en sansal, me Madolenihmw, sohte kak katengteng ni 9. Kahrepe, interdenomination en mwehi kapw pahn wiawi January. Men keder kapw, men keder elep kapw, men keder keriau elep kapw, oh council men kapw, sang pwihn keieu lel pwihn keieu. Chair, Chairman, dahme komw kapwtehn motion ieu me ni 9. Met, komw kasalehda. Sile pahn ni 9. Wei. Kapwtehn tamanda me kasarawi. Rahn mwolo. Ih me I tungoal chief of staff, Ringlen Mwahu, kak kasansal. Sohte pwon. Kalahngan. Kalahngan, Chairman.